Nica Lãndãrushi. Mini hiu Andrei Geavela. Shi mini hiu Cristiana Cãshãricã shi multu hãrsits s-him adzã aua tuts deadun. Dupu 9 anj, adzã easti prota oarã anda mi tornu pi aestã scenã shi nu hiu concurent. Shi ti mini, easti prota oarã anda zburãscu dinintea voastrã shi nu gioc deadun cu sotslji a mei di la Parea Pilisterlu. Cara s-nu shteats pirmitlu, va vã dzãtsem tu dauã zboarã. Nica Lãndãrushi s-amintã dit vreari. Vreari ti limba armãneascã, tsi vrem s-u ducã ma largu njitslji. Prota editsii fu adratã tu 2013, cãndu Consiliul a Tinirlor Armãnj mindui cã lipseashti s-adarã un eventu shi ti ficiuritslji armãnj. Totna mizi ashtiptãm s-lji videm, iara ficiuritslji shi anlu aestu agiumsim la naua editsii. Cama multu, easti un proiect di mari simasii ti CTARM, adrat dit suflit. Easti loclu iu cilimeanjlji armãnj sh-aspun vrearea ti limba di dadã. Tora ari patru parei, dauã di cãntic shi dauã di puizii. Tu cafi parei suntu njits, shi cafi un easti tu parea uidisitã di ilichia a lui, icã 6, 11 anj, icã 12, 17 anj. Tu cafi parei amintã protslji trei, shi dapoaia, dit atselj patru tsi amintarã protlu loc tu parea a lor, njiclu cu nai ma mari puntaj va s-amintã trofeulu Nica Lãndãrushi. Ninti s-nidzem ma largu, vrem s-hãristusim al Fara Armãneascã dit Romãnia, Fãlcarea Bucureshti, ti atsea cã andrupashti cafi an aestu eventu. Hãristusim a sponsorilor Garlic Restaurant shi Zarea, lucrili buni s-adarã daima cu andrupãmãntu. Cafi an avum tu juriu oaminj uidisits. Shi anlu aestu easti idyea. S-vã dzãtsem shi cari suntu. Unã dit fondatoarili parei armãneshti di muzicã Pira, fu dit ahurhitã tu parea Pilisterlu, omlu tsi angrãpsi shi amintã nai ma multi proiecti culturali di Fara Armãneascã shi un dit moderatorlji di la Armãnamea Media, Florentina Costea. Un dit nai ma avdzãts cãntãtori armãnj, cari adrã shi multi cãntitsi pi armãneashti, andreapsi parea Steaua di Vreari shi totna andrupashti eventurli armãneshti. Dani Peanci. Unã tinirã teatrinã, tsi tora di oarã easti studentã la Facultatea di Teatru di Bucureshti. Fu di prota oarã aua concurentã la Nica Lãndãrushi shi tora agiumsi s-hibã tu juriu. Georgia Bajdechi. Iara tu protlu ansamblu Pilisterlu, iu giucã shi cãntã tu ma multi eventuri, ari mirachi ti muzica safi armãneascã shi totnãoarã ari unã boatsi hrisusitã. Fu shi dãscãlitsã ti limba armãneascã. Aurelia Mihale. Ãl vidzut pi scenã anlu aestu la Primuveara Armãnjlor, deadun cu Georgia, iu adrarã unã mushatã satirã pi armãneashti. Easti shi el studentu la Facultatea di Teatru di Bucureshti, gioacã tu multi piesi di teatru. Alexandru Stavrositu. Him multu hãrioshi cã vinit shi hãristusim a cilimeanjlor, a pãrintsãlor shi a tuturor atsilor tsi andrupãrã s-him adzã aua. S-lji dãm cali cu prota parei. Va s-ahurhim cu parea di puizii, ilichia 6, 11 anj. Va yinã shi va nã dzãcã puizia Fure, fure, nu-ts arshini, Bushu Teodor Nicolas. Bunã dzua! Numa mea easti Teodor Bushu shi Fure, fure, nu-ts arshini, di Nicolae Batzaria. Ti primerlu ali vitsinj, tuts gionjlji meari s-furã. Nu apucã s-arupã dauã, shadi n casã cã-l vidzurã. Easi nveasta, bagã boatsea: Ia di punti, nu-ts arshini, bãrbat mari s-furã meari di primerlu ali vitsinj? Ia di punti! Ma ficiorlu: Tats, nu strigã, lea muljari, cã mi giur s-mi di puneari, ti stric corlea di bushari. Nãsa tora mutã boatsea: Ia di numa vi mati, s-ti videarim cãt hii gioni, cum va s-bash muljeri murtati? Mori pipatu, mori amutsu, va ti bash, cã mi giurai, as-ti ved, bre arãdoasi, mash di mini nu dai. Suia neclu nu avea stacã, tora gionjlji casa noptsi, du-ti alagã ca s-lu acats. Fure, fure, nu ts-ashini, cãt tu dzãts shi tsiva nu fats. Multu mushat, haristo, Teodor. Tora, Gana, Ela, Sofia shi Shapera Maria suntu dauã soatsi tsi nu poati s-sta unã fãrã alantã. Shi va cãlisim tora pi scenã s-nã dzãcã unã poezii. Yini toamna shi cu flori, tuts armãnjlji cu culli, fug diparti ti s-neadzã, cã ma multu nu-sh bãneadzã. Yini negur, negur groasi, shi di vinturi furtunoasi, iarba tutã lã-i padi shi cu frunza cari-cari. Vrits nãs mushati, dar nori cu gãrati. Dzua plai, noaptea foari, vinãrata praf di moari. Haristo multu ti feati. Tora, Mergeani Chira Elena va nã dzãcã poezia La iatrul di dintsã. La iatru di dintsã, di Nicolae Tãnase Suflaru. Tsi pãtsãi eu unã oarã, un dinti ahurhi s-mi doarã. Cu por mari andrihãstu, eu mi dush la un dentist. Alãi, tsi dentist aflai, tsi trãmãndanã mãcai. Dentistlu dzãsi: Armãne, va s-lu scot ca shi ghini, ma s-nu lu scot, va ti doarã shi alantsã dintsã pãnã astara. Mini dzãsh: Fã cum shtii, cã ti aestu iatru hii. Spuni cari dinti ti doari, cari dinti ti ascuteari. Eu a iatrului lji dzãsh: Aestu. Cu dzeaditlu lji spush. Lo siringa, mi ntsipã, tutã gura nj-amãrtsã. Cleashtea nji bãgã tu gurã shi nji scoasi unu shi unu. Scoasi dintili, nji lu spusi, ascãpash di el, nj-dzãsi. Tsi ascãpari lai nj-featsi, mi umflai tu doauã fatsi. Nu scoasi atsel tsi durea, ascoasi un tsi nu durea. Nj-adrã ranã tu dzindzii shi nu aflai la ilitrii. Tsi s-adar mini, mãratlu, haidi s-neg la altu iatru. Nesh la iatru alãvdatlu shi avea datã tu hicat. Nu aflã el tu dunjauã, el nj-scoasi nã mãseauã. Shi ahurhi sãndzi ta s-curã dit a mea mãratã gurã. Nu shtiu lailu tsi s-nji fac, eu nj-aflai un mari drac, di un lai cripat di dinti, el si cãrdãsi di minti. Hiritimati, Chira. Shi tora, murga Rania Teodora va nã dzãcã un text adrat di nãsã. armãnj. Escu Irena Morca Teodora shi adzã fac ti prota oarã pi unã scenã cu zboarãli a meali stand-up comedy. Shtits cã tu chirolu di tora, tuti lucrili pi cari li vrem, li aflãm tu internet. Ma multu, pãnã shi tati u aflã pi mami tu internet. Ashã cã aflai shi mini un website, tsi pots s-afli ficiori, feti, tsi ai ananghi. Shi mini, featã, nu voi. Nu-s dahtari. Ia s-nã ndrupsim noi aua, s-ashtiptãm s-nã da apandisi. Create profile, ok. Di cãts anj escu? Dzãc cã am 10, nu s-mi aproachi. Ashã cã am 20. Zãnatea? Iatur veteriner. Tsi limbi shtiu? A? Pãi s-vã dzãc, zburãscu ca atselj dit Frantsã. Oui, oui, parce. Da, da, mea, pishtea oili suntu Tour Eiffel în Paris. Shi nj-dãdea croissant cu cash di oi shi cu velã. Shi zburãscu shi anglishti. Yeah, of course. Cu papu, totna adrãm ceai di la sara 5 deadun. Yes, of course. Shi zburãscu shi ghermanishti, natürlich, cã easti sculii di ghermani. Ups, voi s-dzãc tu universitet di ghermani, cã am 20, nu easti sculii. Zburãscu ca gretslji, με λένε Ράινα, ma nu dzãsh cã nj-u λένε a njia, ashã dzãc aeshti gretslji. Πώς σε λένε, cum te cheamă? Με λένε Ράινα. Zburãscu ca mucanjlji, cã bãnãm aoa tu Romãnii. Foarte bine! Shi zburãscu shi ca italienjlji. Ciao bella, cum mãcãm noi ghela? Pitã cu tomati shi cu ghizi, s-cheamã margherita. Ma agiundzi cu ahãti limbi, cã ma bag prea multi limbi, nu o s-mi vrea, cã o s-dzãcã cã escu ma mintimeanã di noshi. Shtii tsi fac mini profilul di tora? S-armãn mãrtatã? Shtii voi? Un gioni? Da! Tsi s-hibã? S-hibã armãn! Tsi s-hibã s-facã? Mãcari! Sushi nj-arãseashti a njia cama multu di tuti. Tsi sculii s-aibã? Di aesti. Harvard, Stanford, Yale, di aesti bunili. Cum s-aibã oclji? Mash s-veadã. Cum s-aibã perlu? S-u aibã. Voi cãndu vã mãrtats, tsi vã mutreats? Mushuteatsa tretsi. Pãradzlji fug. Ahãntu agiundzi. Ashã, tu cãt chiro s-fatsi pruxinia? Tu 3 mesh? Ma mini voi tora! O, lele, dadã! Hristolu shi Maria doi deadun. Tsi eara tu shi cu website-ul aestu? Haristo, arigato. A, ma dzãsh s-vã spun. Ma shtiu shi niheamã japonezã, ma nu vã dzãc tuti aestã. Haristo multu, Raina, multu mushat. Tora, Nurciu Elena Isabela va nã dzãcã poezia Nioara. Nioara. Pi un plai mushat, paradis adrat, ea iu escu cali, shi di pãn tu vali, trei copii di neali cu trei picurari. Unlu-i gramustean, altu-i moscopulean shi al treilea-i pindean. Ama gramusteanlu shi moscopuleanlu, doi di zbor tsãnurã, astearã amnat, soarli ascãpitat, s-lu aibã pãstit pi Johnny Pindean, shasi, sh-cãrnuti, sh-cai cama nvitsats, sh-cãnj cama bãrbats. Ma tseani oarã, murgã lãna rudã, alagã dipriunã, iarba nu-i bunã. Ni oarã nicã sh-lai, ni oarã ghisulai, s-ai di plãndzã dipriunã, di nti duts furtunã. E nipututã, ni oarã mea durutã. Picurar mushat, gioni alãvdat, tradzi oili ncoa, ina sh-tini aua, cã ungra trã voi, sh-iarba trã noi, castar amnat, soarli ascãpitat. Baci vã gream, musteash moscopolean, vor ca s-ti smulgã sh-mortu s-nti culcã. Ni oarã nicã sh-lai, ni oarã ghisulai, tini s-nu lã dzãts la ni oarã, cã pi mini mi vãtãmarã, ma s-lã dzãts la ni oarã, cã pi mini mi nsurarã cu unã cilicoani, unã miracloani, a loclui nãshani. Cã la nunta mea cãdzu unã steauã, cã soarli sh-luna-nj tsãnurã cãruna, cã bradzili s-tsãn di grei furã nunjlji a mei, sh-cã preftsã avui muntsã a Pindului, sh-cã lumbrats apreasi steali scãntioasi. Alea s-mutreashti ca s-andãmuseshti, mãicutsa bãtãrnã cu bãrnul di lãnã, loclu alãgãnda sh-pi tuts ntribãnda. Cari nu-l vidzu, cari nu-l cunuscu, mushat un picurar, un gioni alãvdat, tutã fatsa lui, spuma a laptilui, doi oclji a lui, mura a cãmpului, sh-perlu a lui, pena a corbului. Tini s-nu-lj dzãts la ni oarã, cã pi mini mi vãtãmarã, ma s-lji dzãts la ni oarã, cã pi mini mi nsurarã cu unã cilicoani, unã miracloani, a loclui nãshani. Cã la nunta mea cãdzu unã steauã, cã soarli sh-luna-nj tsãnurã cãruna, cã bradzili s-tsãn di grei furã nunjlji a mei, sh-cã preftsã avui muntsã a Pindului, sh-cã lumbrats apreasi steali scãntioasi. Haristo multu, Elena. Sh-tora va s-u cãlisim pi scenã pi Popazu Maria Natalia, cari va nã dzãcã poezia Maria. Maria, di Nicolae Tãnase Suflaru. Am tu vreari unã featã, ca lilicea easti mushatã, ca lilicea di tavli, numa a ljei easti Marie. Gura njicã, buza roshi, oclji lai anghilicioshi, fatsa roshi ca mãrgeanã, sufrãndzeaua ca gãitanã. Marie, s-dzãc un zbor, eu cu tini voi s-mi nsor. Fãrã tini, vruta mea, urãtã nj-easti lumea. Shtiu, lai gione, shtiu eu ghini, cã tini mi vrei pi mini. Shi eu ti tini am dorlu mari. N-am tsi s-fac, arãu ãnj pari. Vini altu cama unã shi loa-nj inima. Nu-l ljert, lj-u ded mini, cã nu ti cunushteam tini. Haristo multu, Maria. Tora, dinintea voastrã, cu poezia S-aproachi toamna, Shapera Nicol. S-aproachi toamna, duchescu cum mi doari, ca unã vulpi aroshi tsi s-tindi tu pãduri. Agonja dzãlui tricu, ca lãndurli la mari, shi nu va nã lasã nitsi natã di amuri. Shi va s-batã vintlu, geamea va nã frãngã, ta s-cadã ploaia pisti fatsa mea, adutsearea di aminti va sh-ma s-plãngã, shi nu va nã lasã. Shi cum stranjili pãdurea sh-arucã shi cum frãndzli cljinj di moarti tindu, va negu ta s-vedu macari va nj-aducã pruvara tu Pindu. Haristo, Nicol. Shi tora dinintea voastrã va s-yinã Scortea Anastasia, cari va nã dzãcã poezia La iatru. meu gioni nu-i ambas. Dzua nitsi un zbor nu greashti shi noaptea n somnu tut zburashti. Di aestu lucru nu ti aspari, nu easti vãrã lãngoari. Multu mljeri suntu ca tini, ashi pãtsãscu shi mini. Mãtsina-ts vroti shi nivroti, dinãinti li shtits voi tuti, shi di cãndu s-aprindi dzua, minut nu vã tatsi gura. Poati omlu s-plãscãneascã, un zbor nu ari cãndu s-greascã. Fudz s-nu adar vãrã amãrtii, cã ti voi nu ari yitrii. Haristo multu, Anastasia, multu mushat. Tora, Stere Claudiu va nã dzãcã poezia Steaua pãpãnjlor. Steaua pãpãnjlor, di Chira Iorgoveanu Mantsu. Nu pot s-chearã pãpãnjlji sh-pãrintsãlj canãoarã. Armãn tu bana noastrã, tu cãntits sh-tu zboarã. Di njilji di anj nã limbã nu cheari ca nã apã, cãndu adzã lumea tutã zãrtsãnea shi dizgroapã. Dipot aesti zboari tu cãrtsãli angrãpsescu, easti cã tuts pãpãnjlji dit groapã mi mutrescu. Cã va zburãscu tora, s-mi achicãsits putets, easti cã hiu ligatã di voi di multi ets. Haristo multu, Claudiu, multu mushat. Tora va nidzem ma largu cu parea di cãntic ti ilichia 6-11 anj. Beciu Georgiana va nã cãntã Gura ta. Haristo multu, Georgiana! Tora, cioacã Mira Camelia va nã cãntã Feata armãnã. Multu mushat, bravo, Mira! Tora, Mergeane Chira Elena va nã cãntã Neaua Dadi Ndzeanã. Multu mushat, Kira, haristo multu. Tora, Nicolau Dimitris va nã cãntã Feata armãnã. Haristo, Dimi. Tora va s-yinã dinintea voastrã Nurciu Elena Izabela, cari va nã cãntã Dishcljidets, armãnj, firida. Penci Nicolas va nã cãntã Ascultats-mi, ficiori shi feati. Haristo, Nicolas. Tora va s-alinã pi scenã pambuca Sintia Nicol, cari va nã cãntã Gura ta. vã dzãc nica unãoarã tsi vidzum pãn tora. Pãn tora avum parea di poezii, ilichia 6-11 anj, shi parea di cãntic, ilichia 6-11 anj. Ninti s-nidzem ma largu, vrem s-hãristusim al Fara Armãneascã dit Romãnia, Fãlcarea Bucureshti, ti atsea cã andrupashti cafi an aestu eventu. Hãristusim shi a sponsorilor Garlic Restaurant shi Zarea. Lucrili buni s-adarã daima cu andrupãmintu. Bitisim cu parea di cãntic shi nidzem ma largu cu parea di poezii, ilichia 12-17 anj. Va nã dzãcã unã poezii Cipu Cristina Maria. Bunã dzua, vruts armãnj! Voi s-vã dzãc unã shicai, ca s-arãdem niheam. Mini, voi shi hoara tutã. Un armãn, pi numi Coli, nu shtiu cãtã minti avea, s-dusi n poli, ta s-amintã shi el tsiva. Nu-lj fãtsea mintea dealihea, u shtea tuts din atsea hoarã, ama, ma s-lu agiutã tihea, poati shi el tsiva s-adarã. Cãndu s-turã tu a lui hoarã, tutã lumea putea s-veadã, nvitsã mash dauã zboarã, cum dzãc elj la pãnea caldã. Pi la tuts lua ta s-alavdã shi s-primna ca vãr birbec. Mash el shtea la pãnea caldã turtsitsa, xigeac ekmek. Lu ntribã un pi shicai, shtea el mintea cãt-lji fatsi: Coli, spuni, bre sindai, cum dzãc elj la pãnea aratsi? Coli iara vru s-alavdã, fãrã multu s-mindueascã. E, el mãcã pãnea caldã, nu alasã s-arãtseascã. Hãras, mash cãnticã ma buni. Haristo, Cristina. Shi tora va s-alinã pi scenã Gicã Luiza, cari va nã dzãcã poezia Cu foartica. Cu foartica, di Nicolae Batzaria. Eara doi, nãsu shi nãsa, ma di cãndu s-cunuscurã albã dzuã ca dunjaua, pãnã atumtsea nu vidzurã. Shi eara ndreptu nãs crishtinlu, ma antisi muljari lai, dzãc aushi cã nu-i yisea nveastã cu sivdari. Nu tsãnu mãratlu minti s-hibã doi pi un zbor, lj-avea intratã a ljei dracu atsel cu un cicior. Dzãtsea omlu: „Easti albã!” „Easti laie!” nãsa strigã. „Hai, muljari, hia pi carnea!” Nãsa tora ta s-u fricã. Ma di omlu tsi vrea s-facã? Ta atsea rabdã cum lipseashti, nicuchira cu cãrunã ni s-alasã, ni s-u lja, shtii. Shi cum s-vã dzãc? Imna doi, s-dutsea vai tu vãrã hoarã shi stãturã la livadã shi s-discurmã niheamã oarã. Elj avea casã un chetlu, criscu iarba mari, mari, avea agiumsã, cum s-veadi, s-hibã bunã di-atãiari. „Vedz, nveastã,” dzãtsea omlu, „vedz tsi iarbã cucupsitã, nã stãmãnã sh-ai di ncoasã, cum va s-cadã acutitã.” „Tsi bãrbati, tsã fudzi mintea? Nacã vrei s-arãdz di mini, nu cu coasa s-talji iarba, ma cu foartica, crishtini.” „Dumnidzãlu s-nji ti aducã, tutã apa va s-greshti, ia foartica s-videm cum ascuns u cusueshti.” „Tora tini nu mi anveatsã, eu tsã dzãc shi nica nã oarã, cã cu foartica u talji, ashi fatsi di ahoarã.” „Be cu coasa uchisitã, cu oclji vrei s-lji ascots. E, cu foartica, bãrbati, strigã tini cãt s-pots. Nu sh-aravdã,” dzãtsea omlu, „i suflitlu la nari. Ia ghini, dzã cu coasa, impi minti la muljari.” Ma muljarea tsi aflã sh-omlu: „Nu cu coasa, nu shi nu.” Nu vrea s-dzãcã nãhimata, di urghia iu putu. „S-ti lja dracu nãhimatã, altã oarã nu-i cu tini, va ti ndecu s-tsã ljai zverca shi s-scap nã oarã ghini.” Unã dzãsi shi ts-u arucã, tu unã baltã cama mari. Ai, di tuts dractsã, ghini cã avea di muljari. S-dusi, s-dusi, u lu apa, pãn di gushi nicatã. „Dzã cu coasa!” strigã omlu. Dzã, dzã cã eshti ascãpatã. Ma muljarea mutã mãna shi ca cu fartica u minã. Nu-nj ncoasa, cã-i bãrbati! Shi cadi nghios cu balta mplinã. Haristo multu, Luiza! Tora, Shapera Iani va nã dzãcã poezia „S-nu ma agãrshits”. Di multi ori tu alumtã, di multi ori murirã, shi cu featili la numtã, cãmeasha nj-alãxirã. Chirolu cum tritsea, mãrata-nj nu-nj ducheam. Di multi ori s-nu moru, mi feciu cã-nj durnjam. Tu locuri pondi, iermi, di multi ori chirui, ta s-anghescu s-mi tornu, puteari io nj-avui. Di cãti ori, voi nu shtits, ti voi arãu mi feci. S-ishits dit antunearicu, io tserlu vi-l disfeci. Io, limba armãneascã, ti voi li feci, s-shtits. Mash nã tinjii caftu, nu voi ta s-mi agãrshits. Haristo, Iani. Tora nidzem ma largu cu parea di cãntic, ilichia 12-17 anj. Bencu Andra Tania va nã cãntã „Cã-nj-u dori”. Sandra. Tora, Dumitru Tania va nã cãntã Stau nã dzuã tru livadi. Multu mushat, Tania! Tora, dinintea voastrã, cu cãnticlu Opa, opa, Shanga Alicia.